Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод хута кайма пултарать. Кун пирки паян Мускавра иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫакӑн евӗр тирпейлекен предприяти кирли пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. 90-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре миллион тонна яхӑн ҫӗрулми туса илнӗ. Халӗ ҫак кӑтарту ик хут пӗчӗкрех. Хӑйхаклӑхӗ пысӑккипе, сутӑнманнипе иккӗмӗш ҫӑкӑрпа юлашки ҫулсенче сахалтарах ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Апла пулин те ку пахча ҫимӗҫе республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Чӗртавара сутма пулать-ха, анчах та тирпейлесен самай ытларах тупӑш илме пулать. Ҫавӑнпа ку ӗҫе мала кӑлармалла. Сӑмахран, ҫӗрулми крахмалӗ хатӗрлемелле. Ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те Мускаври канашлура. Ларсен пӗрлешӳ ӗҫченӗ ҫӗрулмипе ӗҫлекен хуҫалӑхсене интереслентерекен проектпа паллаштарчӗ. Ку завод талӑкра 45 тонна пахча ҫимӗҫ тирпейлеме пултарать. Чӑваш Республикинче хамӑр усӑ курнӑ ҫӗрулминчен икӗ хут ытларах туса илетпӗр. Ҫӗрулмине ытларах ӗнтӗ вӑл ытларахне сутатпӑр. Юлашки вӑхӑтра ытти ҫӗршывсене те сутма пуҫларӑмӑр эпир. Кӑҫал кӑна 18 тӗрлӗ ҫӗршыва сутма май килчӗ пирӗн улма ҫӗрулми вӑрлӑхне, хатӗр ҫӗрулмине те ӗнтӗ. Туса илнӗ ҫӗрулмине хамӑр республикӑра тирпейлесен тӗрӗсрех пулать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ производствӑна крахмал тӑвас производствӑна аталантарса ярас шухӑш пур. Паянхи кун ӗҫлетпӗр, инвесторсем шыратпӑр, тӗрлӗ вариантсем ӗнтӗ ҫак проекта ӗҫлеттерсе яма. Ҫак проектра ӗнтӗ ҫак проект ӗҫлесе кайма пултарать вӑл тӗрӗс пӗрле пуҫтарӑнса коопераци туса ӗҫлесе пырсан кӑна. Унта ҫӗрулми туса илекенсем те пулма пултараҫ, ҫак кооперацинче тирпейлекенсем те, унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак крахмала кайран туянакансем те. Сутлӑхри крахмалӑн 30 процентне ҫеҫ Раҫҫейре хатӗрлеҫҫӗ. Ытти вара чикӗ леш енчен килет. Паян республикӑра ҫитӗнтерекен ҫӗрулмин 70 проценчӗ фермерсен тӳпи. Ҫавна май ку завод вӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмалла. Туса илнӗ тавара ӑҫта вырнаҫтарасси пирки шухӑшламалла пулмӗ. Кирлех ҫак завод Чӑваш Республики валли. Вӑл нумай фермерсене, нумай фермер ҫемйисене ӗҫ вырӑн туса парать. Паллах, пирӗн ӗлӗкрех пулнӑ Чӑваш Республики вӑл ҫӗрулми туса илес енӗпе пӗрремӗш вырӑн пулассӑн. Халь хӑш-пӗр сӑлтавсене пула ҫак вырӑна эпир ытти регионсене панӑ пулсассӑн каялла туртса илмеллех. Ҫакна шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн пирӗн фермерсемпе пуринпе пуҫтарӑнса ҫак утӑмсене тумалла. Канашлура вӑл ӑҫта вырнаҫасси пирки те калаҫрӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн вырӑнӗ Канашри е Шупашкарти хӑвӑрт аталанакан территори. Ҫывӑх вӑхӑтра инвестици проекчӗн аталану программине хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна экономикӑн Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ.